Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. М-ҫиччӗ трасса ҫинчи ултӑ ҫухрӑмлӑ ҫула чаплӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Вӑл Шупашкар районӗнчи Явӑш тата Хыркасси ялӗсем хушшинче вырнаҫнӑ. Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши скверӗнче вилӗмсӗр поэтӑн пултарулӑхне юратакансем митинга пухӑнчӗҫ. Унӑн ячӗллӗ премин ҫӗнӗ лауреатсене чысларӗҫ. Раҫҫейре самбо кунне уявлаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак спорт тӗсӗпе туслашакансен йышӗ 4000 ытла. Паян М-ҫиччӗ трасса ҫинчи ултӑ ҫухрӑмлӑ ҫула чаплӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Вӑл Шупашкар районӗнчи Явӑш тата Хыркасси ялӗсем хушшинче вырнаҫнӑ. Ҫула 2019 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче юсама пуҫланӑ. Кунта талӑкра 25 пин машина ҫӳрет. Ҫуллахи тапхӑрта техника шучӗ 40 пине яхӑн ҫитет. Ун пахалӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хакларӗ. Чи малтанах трасса ҫине йывӑр тиевлӗ машинсем тухрӗҫ. Ҫапла майпа техникӑсем ҫул пахалӑхне тӗрӗслерӗҫ, кунта ӗҫленӗ строительсене тав турӗҫ. Тӑватӑ ярӑмлӑ, ултӑ ҫухрӑмлӑ ҫула хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса тунӑ. Асфальтлӑ бетона виҫӗ сий хунӑ. Вӑл 21 сантиметр хулӑнӑш. Ҫула ҫанталӑк условийӗсене шута илсе хатӗрленӗ. Ӑна тепӗр пилӗк ҫул пӑхса тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Мӗнле пӑтӑрмахсем пулса ӗлӗкхи вӑхӑтра ҫак ҫула реконструкци тунӑ вӑхӑтра тунӑ вӑхӑтра куртӑмӑр хура ҫӗртен тунӑ пулнӑ ӗлӗкех. Ҫавӑнпа пӗтӗм ҫӗре улӑштарма тиврӗ. Ялта карьерсенчен тупса килсе йӗри-тавра нумай ултҫӗр пин только улӑштартӑмӑр хура ҫӗре кунтан. Планпа палӑртнӑ чух 23 ҫулта завод тепӗр ҫул, тепӗр ҫулталӑк. Небір маларах пӗтертӗмӗр. Ку ҫулсенче, ултӑ километр ҫулсенче пӗр пысӑк развязка пур, пысӑк кӗперпе тунӑ. Унтан ҫынсем каҫса ҫӳремелли виҫӗ ҫул, ҫул урлӑ виҫӗ кӗпер. Уява Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, Росавтодор Федерацийӗн ҫул-йӗр ертӳҫи Роман Новиков видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртекенсене строительство ӗҫне палӑртнинчен маларах вӗҫленӗшӗн тав турӗҫ, меморандума алӑ пусрӗҫ. Строительсем кӑшканнӑ хыҫҫӑн тепӗр яваплӑ ӗҫе пуҫӑнӗҫ. Явӑшран пуҫласа Кӳкеҫе илсе ҫитерекен ҫула анлӑлатма тытӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Павел Редков, Сергей Емельянов. 2023 2027 ҫулсенче Чӑваш Республикинче 380 ҫухрӑм ҫула тивӗҫлӗ шая ҫитермелле. Кун пирки Мускав хулинче уҫӑлнӑ транспорт эрнинче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Федераци ҫул-йӗр агентствин ертӳҫи Роман Новиков ятарлӑ меморандум алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Документпа килӗшӳллӗн 2024 ҫул вӗҫӗччен регион тата муниципалитетсем хушшинчи ҫулсен 46 процентне юсамалла. 2031 ҫулччен ку хисеп 60 процента ҫитмелле. Пысӑк хуласенче ҫак кӑтарту 85 процент пулмалла. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ Чӑваш Енре мӗнле пурнӑҫланнине те сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал республикӑра 122 ҫухрӑм ҫул ҫӗнетме палӑртнӑ. Ӗҫе кӗртме 3 миллиард та 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Олег Николаев Атӑл М-ҫиччӗ ҫулӑн 343 359 ҫухрӑмӗсене федерацин инвестици программине кӗртмеллине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар экономика тӗлӗшӗнчен хӑвӑрт аталанакан хула пулса тӑмалла. Индустри паркне тӑвас ӗҫ мӗнле шайра, унта мӗнле резидентсем хутшӑнаҫҫӗ? Кӗҫех пилӗк предприяти тӗрлӗ производство уҫма палӑртнӑ. Пин ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса парӗҫ. Резидентсем валли лапамсем хатӗрлеме пуҫланӑ. Полипропилен пӑрӑхӗсене сыпӑнтарса шыв тытӑмне никӗслеҫҫӗ. Шурлӑхлӑ вырӑнсене типӗтме палӑртнӑ. Пушӑ уй-хирте кӗҫех строительство ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. 540 гектар ҫӗре инвесторсем мӗн пур хӑтлӑхпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Резидентсем ҫак вырӑна питӗ ӑнӑҫлӑ тесе палӑртаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен хатӗрлесе кӑларнӑ продукцие юнашарах вырнаҫнӑ чукун ҫулпа турттарма, йывӑр тиевлӗ машинӑсемпе федераллӑ ҫулпа илсе кайма май пур. Малашне кунта хӑйне хӑй ирӗлекен пластик кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Кальций гипохлорид продукцине, йывӑҫ плитасем, макарон тата ҫӑкӑр, булка производствисене те хута ярасшӑн. Инвесторсене налук тӗлӗшӗнчен тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Тулли мар мобилизацие лекнисен 99 проценчӗ тӳлеве тивӗҫнӗ. Регион шайӗнчи пулӑшу 50 пин тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ тӳрӗ линире регион ертӳҫи Ӗҫлевпе хӳтлӗх министерствине укҫа-тенке кӗске вӑхӑтра куҫарса пама ыйтрӗ. Пулӑшу тӗрӗс те вӑхӑтра ҫиттӗр тесе хӑш-пӗр банк счечӗсемпе халӗ тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ҫак эрнере пур мобилизациленнисем патне укҫа-тенкӗ ҫитмелле. Ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗррисен ыйтӑвӗсене вӑхӑтра татса памалла, чӑрмавсем пулмалла мар. Ку ыйтӑва республикӑри Ӗҫлевпе хӳтлӗх министерстви тимлӗхре тытать. Ҫеҫпӗл Мишши тӑван халӑх кун-ҫулӗнче кӑварлӑ сӑввисемпе кӑна мар, тӗрӗслӗх шыракан вӗри чӗреллӗ, ҫивӗч чӗлхеллӗ публицист пек палӑрса юлчӗ. Чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 123 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши скверӗнче вилӗмсӗр поэтӑн пултарулӑхне юратакансем, хисеплекенсем митинга пухӑнчӗҫ. Ҫеҫпӗл – юр кайсан тухакан ҫурхи чечек. Ҫак илемлӗ те хӑюллӑ чечек ятне Михаил Кузьмин ахальтен мар хӑйӗн литературӑри ячӗ тунӑ. Ӗлӗкхи асаплӑ пурнӑҫ хӗлӗ иртсенех поэт пулса ҫӗкленнӗ вӑл. Революци ӑшшипе ҫеҫпӗл пек ҫурӑлнӑ. Ҫурхи тӑм тивесрен те хӑраман. Ӗмӗрлӗхе юлакан сӑмах калама пултарнӑ. Пирӗншӗн вӑл паянхисемшӗн мӗнпе паха тесе шутлатӑн та ҫак хыҫри ҫӗрҫула пӗтӗмлетсе эп ҫакна палӑртнӑ пулӑттӑм. Политикӑна кӗме тивнӗ сӑвӑҫӑн кун-ҫулӗ тӗрлӗрен пулма пултарать. Ӑна самана сулнӑкӗсенче тӗрлӗрен хаклама пултараҫҫӗ. Анчах та темле пурнӑҫӗ, самани улшӑнсассӑн та Ҫеҫпӗл чи таса вутпа ҫуннӑ ача, вӑл пирӗншӗн хаклӑ, тӗрӗс, витӗмлӗ, хӗрӳ, йыхравлӑ пулма пӑрахмӗ. Кӑвар чӗреллӗ поэтӑн сӑввисем тӗнчипех янӑраҫҫӗ. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче Ҫеҫпӗл Мишши сахал мар сӑвӑ хайлама ӗлкӗрнӗ. Ҫӗн кун акине 55 чӗлхене куҫарнӑ. Уява килнӗ хӑнасем Ҫеҫпӗл Мишши сӑввисем паянхи куншӑн та паха пулнине палӑртрӗҫ. 2020 ҫулта вӑл вӗреннӗ шкула, Шӑхасанти шкула эпир ремонт ӗҫӗсем туса ирттертӗмӗр. Унсӑр пуҫне Ҫеҫпӗл Мишши вӑл питӗ тӗнче Раҫҫей шайӗнче те хисеплемелли ҫын. Культура министерстви, Раҫҫей культура министерстви пулӑшнипе эпир пӗлтӗр ҫав шкулта библиотека ҫӗнӗрен уҫса ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл паянхи куна республика, республика шайӗнче анчах мар, Раҫҫей шайӗнче те палӑрса тӑрать. Министерство культури ирттернӗ конкурсра ҫав библиотека пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Унта пирӗн писательсем те тӑтӑшах пырса ҫӳреҫҫӗ. Халь нумаях мар вӑхӑт иртмерӗ Сеспель Мишшин партине те уҫрӗҫ. Шанса тӑратпӑр, ҫав Сеспель Мишшин ятне эпир упраса хӑварас тесе малалла та пӗрлешрӗпӗр. Чӑваш Республикин наци библиотекинче кӑҫалхи Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗсене чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Эдуард Бахмисовпа Иван Казанков. Чӑваш халӑхӗн авалхи йӑли-йӗркине упраса хӑварассишӗн ырми-канми ӗҫленӗшӗн Тутарстанри Сиктӗрме ялӗн сӑн-сӑпатне тӗпрен ҫӗнетсе илемлетес ӗҫе уйрӑмах пысӑк тӳпе хывнӑшӑн ҫак хисеплӗ ята илме тивӗҫ пулчӗҫ. Ҫапла, Ҫеҫпӗл ячӗ, унӑн ырӑ тӗслӗхӗ кашни чӑваш ачине хастар утма, кӑвар чӗреллӗ пулма паянхи кун та хистет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Олег Цыпленков, Михаил Солин. Педагог, тӗпчевҫӗ, вӗренӗве йӗркелекен. Сӑмах Олег Андреев истори ӑслӑхӗсен кандидачӗ пирки пырать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тишкерсе вӑл вунпилӗк кӗнеке тата 52 статья ҫырнӑ. Вӗсен йышӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклени, Чӑваш Енри тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхӗ кӗнеке те. Ку ӗҫшӗн Олег Васильевич Чӑваш Республикин патшалӑх премине те тивӗҫнӗ. Сумлӑ ӑсчахпа пирӗн ӗҫтеш Алексей Зотиков тӗл пулчӗ. Ман ялта питӗ пуян библиотека пулса, унта историпе ҫыхӑннӑ кӗнекесем самаях пулса, вӗсене эпӗ пӗтӗмпех тенӗ пек хӑй вӑхӑтӗнче вуланӑ. Мана питӗ илӗртрӗ пӗр кӗнеке «Копи царя Соломона» ятлӑскер. Унта кӑткӑслӑхсем, пӗлменнисем питӗ нумайччӗ. Элӗк районӗнчи Тимӗрҫкассинчи ял вулавӑшӗ Олег Андреевӑн пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Кунти кӗнекесемех ӑна чуна кӑмӑллакан профессине суйласа илме пулӑшнӑ. Ҫулсем иртнӗ май тӗрӗс утӑм туни пӗрре мар ҫирӗпленнӗ. Сӑмахран, иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче Олег Андреевӑн амӑшӗ Елена Степанова пӗрремӗш хут Сӑр чиккине чавнине каласа парать. Унта вӑл тӑхӑр ҫулхи хӗрача пулса хутшӑннӑ. Тӗлӗнмелле, чӑнах та вӑл тӑхӑр ҫулта пулнӑ вӑхӑтра. Чиканар панче ҫав вӑхӑтрах 1941 ҫултанпа пуҫласа ноябрьтен ман атте те ӗҫле пуҫланӑ асаттепе пӗрле. Пурнӑҫ ҫанашкал пулса тухнӑ вӗсен. 1953 ҫулта вӗсем пӗрлешнӗ. А унччен пӗр-пӗрне пӗлмен. Ашшӗпе амӑшӗн шӑпи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историне татах та хастартарах тӗпчеме хистет. Ҫак туртӑма вӑл студентсене те ӑша хывать. Олег Васильевич питӗ ӑста вӗрентекен. Унӑн занятисенче эпир ҫӑвар карса итлесе ларма ларатпӑр тесе калама та пулать. Питӗ кӑсӑклӑ ӑнлантарать пире вӑл. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи историне вӑл питӗ юратать. Вӑл юратнипе те ҫак юратӑва вӑл пире те хӑнӑхтарать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпӗ хамӑн диплом, пулас диплом ӗҫне ҫак темӑпа илтӗм. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Олег Андреев 30 ҫул ытла ӗҫлет. Вӑл ертсе пынипе ку вӑхӑтра 65 студент хӑйсен диплом ӗҫне хӳтӗленӗ. Ҫичӗ ҫул Олег Васильевич декан ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. Вӑл тӑрӑшнипех истори факультетӗнче истори тата архив пӗлӗвӗ ҫӗнӗ специальноҫ уҫнӑ. Эпӗ хам вӗреннӗ университета кайса килтӗм. Кирлӗ пек документсем, материалсем, вӗренмелли литература илсе килтӗм. Икӗске вӑхӑтра учебный план, вӗрентӳ планӗ туса вӗрентекенсене йышӑнтӑмӑр. 2014-мӗш ҫул тӗлне факультет 300 яхӑн специалист хатӗрленӗ. Олег Андреевӑн ӗҫне тӗрлӗ шайри тав хучӗсемпе, медальсемпе палӑртнӑ. Ӑс-тӑн аталанӑвӗ, ӑсталӑх, тараватлӑх. Олег Андреевӑн шухӑшӗпе аслӑ шкул вӗрентекенӗн ҫак енсемпе палӑрмалла. Ҫакна тӗпе хурса вӑй хурать те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тӗпчекен Олег Андреев историк. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче республикӑри спортсменсем тӗрлӗ шайри ӑмӑртӑва хутшӑнса хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарма пӑрахмаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Полина Андреева Тула хулинче йывӑр атлетика енӗпе иртекен Раҫҫей первенствине хутшӑнать. Ҫӗршыв рекордне ҫӗнетме пултарнӑ вӑл. Пӗрремӗш кунхинех пирӗн спортсменка 49 килограмм тайманнисен виҫе категорийӗнче тупӑшса Раҫҫей рекордне ҫӗнетнӗ. Вӑл Раҫҫей первенствинче виҫӗ ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Тулӑрах иртнӗ пӗтӗм тӗнчери ӑмӑртура та вӑл малта пулнӑ, ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Полина Олимп резервӗсен Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Раҫҫейре самбо кунне уявлаҫҫӗ. Республикӑра ҫак спорт тӗсне кӑмӑллакансем ӑмӑртӑва пухӑнса вӑй виҫрӗҫ. Унта 12-14 ҫулхи ӳсӗмри 150 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Готовится Крылов Артур. Готовится Игнатьев Никита, Павлов Михаил. Ҫамрӑксем пӗрремӗш ҫеккунтранах вӑйӑ лапамне тухсан мала тухассишӗн тӑрӑшни сисӗнет. Кашни хусканӑва ӑнланса тата питӗ хӑвӑрт пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӑсталӑха куллен туптани тӳрех курӑнать. Артем Кузьмин кунта ахальтен килмен. Эп самбопа икӗ ҫул заниматься тӑвап. Самбопа заниматься мана атте сӗнчӗ. Хӑвӑр тоже юратап самбо. Манӑн атте тоже кӗрешнӗ. Эп паян кунта килтӗм ҫӗнтерме кӑна. Кӑмӑл-туйӑма ҫирӗплетнисӗр пуҫне ҫак спорт тӗсӗ каччӑсемпе хӗрсене пурнӑҫ тӗшшине тупма та пулӑшать. Самбопа заниматься ма питӗ килӗшет. Самбо дисциплинӑна хӑнӑхтарать. Чӑваш Енре самбо спорт тӗсӗ енӗпе чылай паллӑ спорт мастерӗ пур. Халӗ вӗсем хӑйсем те ҫитӗнекен ӑрӑва хӑйсен пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе паллаштарас туртӑмпа тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Вӑрмарти вӑтам шкулта вӑй хуракан Лев Уливанов. Паян Всероссийский день самбо пулнӑ майӗпе эпир Урмар командине тоже илсе килтӗмӗр кунта участвовать тума. Эпир ку возраст ачисемпе пӗр пилӗк-ултӑ ҫул ӗҫлетпӗр ӗнтӗ Урмарта. Хатӗрлес тетпӗр, разрядсем выполнять тӑвас тетпӗр. Армине кайсан та вӑл пулӑшать. Темиҫе раз та арминчен килекен ачасем калаҫ, спасибо сире, Лев Кузьмич, теҫҫӗ, питӗ пулӑшрӗ, арминче служить тума теҫ. Ҫавӑнпа эпир самбопа заниматься туни питӗ пулӑшать пуль теп ачасене. Чӑваш Енре самбо спорт тӗсӗпе туслашакансен йышӗ ҫулсерен нумайланса пырать. Хальхи вӑхӑт тӗлне вӗсен ретӗнче 4 пин ытла ҫын. Республикӑри спорт министрӗ Василий Петров малашне те ҫак спорт тӗсне аталантарассипе курӑмлӑ ӗҫлеме шантарчӗ. Пурне те уяв ячӗпе саламларӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.